West Karbi Anglong District, Kheroni pen Jirikindeng adak atovar kevak Langbi Langteng man-etsi non rat kachehelat sung nanglo. Bangso atovar ASDC chari ponbom ahut semar chot pen non an semar medet. BJP Rina Terangpi kikhi ahut ta bangso atovar semar me lapen Ilish Ingtipi kikhi ahut ta semar me. Tangte bangso atovar ko-anlo kemeji? Kedamtang apor ahut anut anut CEM, EM, MAC atum kaselamji aphan arni hot-elo bonta selamledet. MAC kilik apor nangkelelo, tovar selampo pu pen rat atum aphan pachobai alamchak chipilipo. Amreng adelong kaheno thektik lapen delong arta ta lit-etlo. Non RCC adelong ta semar bomlo, sita non anta anujok anta tangtelang. Bangso adelong kekim kecheng ke Khorsing Ingti HAD Minister kikhi bom ahut penlo, lapen lapu Kopili adelong tame arta lit-etlo, bonta kaselamji aphan matha thelang. Bangke dak Kheroni to Jirikindeng main road lo lahelo. Tovar mesen ma? Tovar ke pulang ha Congress adin pen non an non BJP chari ta ningkan ani pleng-etlo tame non anta lapusi bukok thanyang la. Lapen arleng the CEM, EM punon. Kaiketa tovar ke nanghalap lo, angthang kita chinilo. Kita laso tovar ke pasi thaino pasi keme ma pu. Bonsitame bang arleng the atum si nanglangle ponte itum public itum ke itum an ke itum methang ta klemlo, batai hini batai thom hini, methang public pen ta klemlo. Labangso tovar. Tame non bangke bonghe klem ta un-edetlo. Kopili Amreng arat atum non kaningje pon ke non kikhi bom Kopili MAC Pawan Kumar Rai lapen Amreng MAC Rina Terangpi atum aphan ningkan pho chomat-etlo. Keme kaheno chini-etlo. Lasi anut kaprek aphansi non eboi MAC kilik aticket pipon nangji pusi pherangke atum athengno ningje pon rintilo. Candidate bangke unte kaprek si kenangpo. Tema labangso EM ke kedotang ta ningkan pho ta pleng-etlo. Lapen alangli kedo pen nelitum aphan tovar bangke nangpame nangselampi kita thangjanglo. Lasi non khoi candidate bangke ini lo akin kaprek candidate si kenangpo itum aphan nang. MAC হৈ কিনে হ'লেও আমাৰ এই ৰাস্তাত আজিলৈকে একবাৰো চোৱা নাই। আৰু লগতে আমাৰ আছে পৱন দা, সেইটো চোৱা নাই। এইটো কিন্তু চাব লাগিছিলে, এইটো ৰাইজৰ মানুহ কিমান কষ্ট পাই আছে। যদি এতিয়া নিৰ্বাচন আহি আছে, যদি এই নিৰ্বাচন আহি আছে, আমি বিচাৰিছোঁ যে এইটো অতি সোনকালে ৰাস্তা ভাল, তেতিয়া আমি ভোট দিব পাৰিম, নহ'লে আমি ভোট কেনেকৈ দিম? Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.